Bismillahir Rohmanir Rohim. Ibá Arkan Times Ruáingar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arfat Khan. Aijja roibar, 17 tarík januwari 2021. Aijjar hóboror surhí. Ruáingga ókkolor hókore inkar gorí Bangladec loi MOU sain dostok goijjé dé emozin gosíbo bóli hoór Bormar Foreign Affair Ministrittún. Arkanot fottí koum cánti tákibolla hoói Rakkain Partir torfóttu intarviut mazé hosúri sárar dóil gorí zanar. Ruáingga rifuzi ókkolor wafesi ripatriyeconor mocuwarat Ruáinggattún sáñt táibor zorurot bóli ar Ruáinggar dhimán ókkolore zanar rifuziye. Rengum Ingsingor ziyólor muúntun atónkuwadi thuóijja Wirature kuthót tulí saik goríbolla hórtal goijjé. Aijjar hóboror kúlasa. Bormar Foreign Affairottún Ministar U Sein Aye Irrawaddyr intarviut mazé bar kúle foóñiccé dé Ruáingga rifuzi ókkolor ripatriyecon wafes gosíbaccót bar kúle foóñiccé dé ítara ek ek dhoilla gorí dorhás gorí magedde íinoré Bormar hókumotor torfóttu gosá nozaibóu bóli Borma edde Bangladec mili tinbar foijjonto MOU sain dostok goijjé dé ére Bormar hókumote Bormat accíl dé ítara decóttu lori giyói dé ítararé arekbar wafes gosíbolla saik gorí gosí zaibóu bóli hoóil dé asé hoói. Bormar hókumotor uore Bangladecór Foreign Ministar A K Abdul Mumene 8 lakor uore Ruáingga rifuzi ókkolor dhata ókkol, lis ókkol foóñsai baade yó Bormar hókumotottún 42 házaror uore saik goríyoré foóñsai dé yíanoré zanai Bormar hókumot Ruáingga rifuzir ripatriyeconolla bicí fissá asté asté karwai gorédde bóli hoói cekayot goijjíl dé asé. Ziyánor uore Bormat 1978 edde 1992ot rifuzi ókkolore wafes goiccíl dé ére, yar age Bormar hókumote MOUt sain dostok goijjíl dé ére decítta óile wafes gosíbou hoóde yíanor corot nuaccíl. Decítta óile náki noó saik gorí zadde éndilla tarár janor hefazotolla sóoli e raká foribóu bóli Bormar hókumotoré dorhás goijjíl dé corot ókkol boni aiyédde yíanor uore ehón Arkanot asé dé hálotoré sai wafes gosíbolla fissá dé bóli ar wafes gosíbou dé ére Bormar hókumotor torfóttun zimma asé dé éndilla elóm foribólla, dabai ocúk goríbolla ar janor hefazot táke fán ham hóros gorí fare fán gorí dibor asé hoói lalsí di zanaiyé dé asé. Aiyédde háilla ek din baade fóoru 19 tarík januwari 2021ot Bangladec, Borma, Cína mili Bangladecór Dháka cóorot Ruáingga rifuzir ripatriyecon wafesilla mocuwara goríbar tákile yó Bormar hókumotor torfóttun intarviu zanadde ére yar agor dóil Ruáingga ókkolore thal thal gosí Ruáinggar hókolla honókkan nozanai Ruáingga ókkol IDP dukkíta asé dé ítararé nizor sóiyi zagat mazé nofoóñsai Ruáingga rifuzi ókkolore gosí IDP dukkítar dóil kúla ziyólot rakíbolla Bormar hókumote aij foijjonto karwai gorát asé dé yíanoré tarár intarviur torfóttu zana zar. Arkanot fottí koum fúañti mili cántir sáñte táki faribólla ki ki zorurot hoói RFAttú intarviu goijjé dé ére Rakkain Amyotha Partir komiti U Pe Tenge hás gorí dórmore forók goríyoré noó ar Mok koum ókkole Musolman ókkolore ettorfiya zulúm goijjé dé nái bóli fúañti mili tákile yó hókumotor polosir zoriya zendilla Arkanot táki Arkanottú Bormar oinno zagat lori nofarer, yar baade siyasi torika loiyoré ID kard ókkol, decítta kard ókkol nelai dedde ére. Yar age 10 lak hañsáhañsi Ruáingga ókkol accíl, ze thaimot Mok ókkol 30 lak hañsáhañsi accíl dé e thaimot zetót Ruáingga ókkol bec ói aiyédde hálotor uore fósad ókkol, larái zulúm ókkol ói aibóu dé yíanoré hókumotor torfóttun siyasi torika loi decítta bidecítta hísafe karwai gorát fósad ókkol boni aiccé bóli Ek ek koumor lidar ókkol mili cántir karwai gora nai de e mozin ferecani ókkolot maze fosad ókkol solat asé. Zodi mumika mocuwara gorí zadde ói tákile cánti óit fare buli hoiyé. Mogor hoiyé de hálot ókkolot mozolum Rohingya ókkol Arkanot maze yar age 10 lak hañsahasí accíl de ín ehón 6 lak hañsahasí nai. Aró Rohingya ókkol dec sára tor sára boni dec bidecót rifuzi hísabe dukkíta asé de ere dec bidece mozolum Rohingya ókkolor uore jinosaid zulum goijjé de hálot ókkol zani UN or uñsol tokkar kut ICJ t keis soledde ere fottí ekzon zulum goróiya keisot maze fura dec Borma goli aiccé de e thaimot hosúrittún basibólla Moge Musolmanore yar age zulum goijjé de nai, Rohingyare zulum goijjé de nai en hoi zútha zanadde buli hoódde asé. BROUK r president Mr. Tun King e yó RFA t hoiyé de ere 2012 t maze fosad ófan Bormar militarir torfóttu toiyari gorí di Mogedde Rohingyar maze dormiyanot anbonan ófan fosad ókkol gorí diyé de yiánot ek dhair uore ek dhaittún arekbar biccác foida gorí cántilla gorí zaibor zorurot. Arkanot yar age óite Rohingya edde Mog ókkol accíl buli hoiyé de yó asé. Rohingya ókkolor repatriation wapesi mocuwarat Rohingyattún tákibor zorurot buli Rohingya rifuzi ókkole demand gorí zanadde endilla Rohingya rifuzi ókkole barbar rifuzi hísabe no bone fán hókolla dorhás gorí zanat asé. Rohingya ókkol wapesi repatriation óite foila cúrut Bormar hókumotottún Rohingyare Rohingya hoi mani luwa foribó. Ar Bormar hókumote Rohingya ókkolore gorí dibo hoódde hálot ín IDP dukkíta ókkolore age gorí daháibor zorurot. Endilla bolazuri Rohingya ókkolore dec sára tor sára bana féledde kart dedde NVC kartore Bormar hókumotottu bon goríbolla edde wapes zaibo de Rohingya ókkolore Bormar hókumotottu nizor zagat, nizor farat, nizor bíçat maze wapes dibolla. Rohingya ókkolore gorat asé de ottisar, jinosaid, zulum ín mumika zaiyóre wapes zaibo de Rohingya ókkolor hefazotolla UN Security Force or zorurot. Zulum goijjé de Bormar hókumotor uore insani hók maik UN or uñsol tokkar kut ICJ t keis soledde e mozin action loi zadde óile mumika zai jinosaid zulum goitte báfibo de etolla zalem Bormar hókumotor uore joldi action loibolla Arkanot dec bidecot UN or, UNHCR or, EU r, OIC r, HRW r, USA r, Amerikar, endilla international community ókkol fúañti tákibor zorurot. Arkanot soledde ottisar zulumor hálot ókkolore zani fare fán dec bidecor midiya ókkol decor bútore goliyóre tazarat gorí faribor zorurot buli. Ar repatriation óibar agottún bena hosúri bon gorí raikké de Rohingya ókkolore ziyolot raikké de ítarare joldi ei dibor zorurot hoi hóbor ókkolot zanadde asé. Rengong Insing ziyolor muúntun 16 tarík Januari 2021ot bon gorí raikké de atonkuwadi thuaijja Wirature joldi kuthot tuliyóre saik goríbolla thuor ókkol decóitta ókkol 20 zonor uore mili hortal goijjé. Hortal goríbar ezazot noloi thuor ókkole hortal goijjé de etolla fulicor torfóttun zimmadar ókkole mana goijjé de halotot fosad ókkol ói hortal goijjíl de ere bútottun ekzon bon gorí nigiyé goi de asé. Atonkuwadi thuaijja Wiratu 2019ot Bormar hókumotor torfóttu Pouma 124 mozin keis kúli baade 2020r Novemborot maze aiyóre 2 taríkot nizore nize dóra diyé de asé. 2 macor uore óileyo aij foijjonto kuthot tuli saik goredde nai, mogor video conference ókkol gorí onlainor torfóttun saik gorí zadde asé. Fura Bormar hókumotor uore óite, Aung San Suu Kyi'r uore óite nafrot gorí decóitta ókkolore zanai aró decór bútore asé de fosad ókkolot maze atonkuwadi thuaijja Wiratuye uskai dil de e mozin joldi action loibolla hoódde yó asé.